Oh, pi mane je mane. Kali mane bang thom, 3000, oi. Mane dak party thom nangji 3000. Oi. Oh. Hala ningje nang, do we, do le ningje ne. Oh, ningje. Hala plate to one ne. Hala, hala. Cholo la. Pini, penap aphan, halatum kosonsi APHLC chepahaiji aphan ma. Labangso aputhak si halatum non chingvai bomlo. Penap kosonsi APHLC atum chepahaiji ma, halatum Sar J I Kathar aphan kisi arjam nangpahai aphan lo. De, to nangli pen pilo puji. Penap ta alam ke pini thanji ma. Chalo. Chingvai bom yo, penap ta alam chingvai bom. So gari lo to aphrang chiki ke nang box do ma be ma da. Penap koson pensi kechepang thek thek aphan ma. Box lo ke laso box an pasung nam si laso box. Nangli non pining a-election, MP election ke nangli ke Congress, BJP pensi kevanglo. Si nangli pining a-vote abang ke la Sar J I Kathar aphansi vote pidunpo lapulo si nangli ke pini ta nangchetongdunlo ke dei. Bang lo neli ke la. Itum Sar J I sar aphansi neli ning kangsam lo pen neli ning aklong pen neli ke la aphansi la kisi arjam alongsi thengvekpo. Thengvekpo. Nangli along pen bang ko-an abangphu nangdunlo? Nelitum anat pen abang ke do-iklo. Kedamtang ladak Dolamara along sitame nelitum Dadhora PS pensi mane ongdung abangphu bangphi pen nelitum dak mass joining along sitame nelitum paklanglo. Apor neli chotpo alam lelo, lasi nelitum Dadhora PS abang ke non tame ta ilitum a-Sar J I sar abang ke mane kehai tanglo. Nelitum Dadhora PS along abang ke. Nangli la non keva kedobom lang, pini vi apor kachelar apor dolang ho. Penap si la 26 MP election ke jokji, ante pini vi apor kadokave atum Karbi arat atum aphan nangli non BJP along Congress along kedobom atum, rong kedo amuma akorte lapen angjir atum aphan kopilo nangli message kechipi thuji? Neli kipi kangtung ke lalo je neli sitame lahai khei longri kachesong, lahai kethekdun long lapen ning kangsam pen joksi neli sitame mena party along pen chi-osi la pini apor abang ke la APHLC atum along cherapdun lo, lason athak neli kematha asonthot le bangphutin Karbi Anglong arat atum sitame pining vi apor ilitum ning chelar ke minute second angbong pensi chelar un, lake la-an aghonta kangthim nangne, lasi minute second angbong pen pining vi lapen penap apor sitame lo kejok pen kevang un ahut sitame alanglitum sitame ning chelar un apotsi alanglitum sitame la ning chelar pen mena ahem pen nangkebar un ahut sitame pining vi apor ning chelar tong thekthelang atum sitame penap lo kejok pen kevang un ahut alanglitum hem pen nangkebar ahut tovar pensi alanglitum ning chelar pensi la nelitum a-Sar J I sar aphan la kisi arjan along theng pen pehaidun lonang pusi neli Karbi Anglong arat atum aphan sitame choningri. Lapen alangli ke labangso ilitum jongsi chepahaidun thekserlo pulote Karbi akhei lapen Karbi alongri aphan ke alangli lana pon thekji lapen alangli ke lang pemeji pu neli ahin pen tame ningthe lapen non abang ke Karbi Anglong arat atum abang ke lapusonsi bangphutin alangli along pini apor kethotdun plak atum an ke alangliphan labangso thekji, klem thekji pu aning kethe pen ajoksi pini apor abang ke alangli along ke alangli tangka poisa pimo ave, ek poisa tame pimo ave, sitame pini apor kethotdun plak ke alangli ke Karbi akhei lapen longri longpat lang thekji pu aning kethe pensi alangli along abang ke pini apor tame thotdun plaklo. Lapuson athak pini apor chingbedun thekthelang apor akorte lapen angjir aporial atum tame pining vi apor pen alanglitum aning chelar penap labangso lo kejok ahut abang ke hala number 5 aber si la kisi arjan along hengra la nelitum a-Sar J I sar aphan pahai nang pusi neli Karbi Anglong arat atum aphan tame choningri pen pachini. Nangli konat constituency lo? Neli ke 26 nong Duarbagori constituency, Dadhora PS pen. Nangli men chethan tha? Neli men Rajen Tokbi. Ta chesik bom, penap aphan chesiklo ba. Oh. Nangli konat PS pen lo? Neli PS ya, Bijuli. Bijuli PS pen. Oh. Penap Bijuli PS aphan koson abirta lo nangli kepiji Karbi Live atum aphan? Neli ahin pen ke ada PS ke non ke agent neli pasang balo sitame nelitum ke ada ke mesenji. Pen ra, tulian sitame itum kadokave chingki thang sitame, mesen bang sitame kadokave tang sitame kola. Itum chingki atum an tame mesen pusi. Si ongdung. Ba, sitame isi dah no. Hala la ilitum la APHLC atum abangke bang role atum sara poisa pine kadokave pi kan ni, sampai pine lam tekleng. Lam tekleng me than sampai non abangke la itum rat atum ani non itum non abangke ongno hut ke thara PS hai pen. Konat constituency lo nangli? Neli ke 26 nong Duarbagori. To, dunoi. Jo. Pini neli Jiten Phangcho Juiti President ahin pen nanglitum along live kevang nangkok ke neli ning arongpik an Karbi arat atum aphan chorolo. Lasi BJP along, Congress along, ADC along kedo korte ingjir atum an aphan sitame neli Jiten Phangcho Juiti ahin pen nanglitum aphan kachesong akardom pilo, kardom. Lasi penap abangke kadokave don korte ingjir atum an sitame nanglitum matha pame pen le vote joknon de. Ilitum asar J I Kathar alangli akhi adar pen langdamlo lapen keplang bate kethek pen langdamlo pulote ilitum Karbi Anglong arat along abangke alangli nangkedodunji bate pu apor nangchepadamji aphan alangli ke lapuson chechak nangne-detji. Seta ilitum Karbi Anglong atum aphan kachematha ajoine alangli retire det pen alangli Karbi Anglong along vangsi alangli election kepathu ingtungte tema sitame alangli election kepathu nangkok ke India det ke democracy aron ateng pensi lake labangso Songbidhan aron along lapen India Constitution along sitame ketok dokok. Apotsi politics jongsi sunse pathuthe pulote labangso Karbi Anglong arat ke alangli politics alen pen aphi sundun pen chedan unde, chesong un pipe pulote akhei virdet pu pu alangli kematha ajoine si alangli ke non lapu-an alangli ningkan ongdunglo sarpiklo seta alangli non ilitum Karbi akhei nangli lapen neliphan ajoine si alangli ke non politics pathulo. Lasi non alangliphan aning ke-arong lapen alangliphan kedeng lapen kekroi atum an abangke alangli penap alangliphan kisi arjan along pen alangliphan vote pipo. Lasi labangso vote kepi along abangphutin korte ingjir ta nangli letli pin lapen tingnine pin pen Sar J I Kathar aphan pahai lonang. Anke ilitum Karbi Anglong arat kedo-an tame itum kejok van van vangpo. Lapen ilitum kelong nangji arai ason an ta ilitum longpo. Lapen ilitum chelongthotpo pusi nanglitum aphan choningrilo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan labangso neli live kevang nangkok ke lalo. Lasi hor ithan, sorry, hor ibong, ok ithan, poisa pharo isi pen ke ilitum avote aphan chepangbu nangne pusi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Lapen ilitum ke, ilitum BJP atum setame ilitum ang athengno horn nangchoji lapen ako ilitum aphan nangpachor-iji. Seta ahoklo ilitum Karbi Anglong abangke ilitum APHLC ke ilitum thangta ilitum ke ikhi dat ave, imethang ajakong, imethang atangka pensi itum ke meeting ta dunbomlo. Lapen ilitum chesongbomlo. Chesongbomsi ilitum amethang atangka pen kangtui angdeng an dolo. Lapen kangtui angdeng pen an ilitum nonke itum ning isi dolo. Lasi abangphutin aphan ta neli ahin pen kachiningri abangke, nanglitum non eboi boi abangke Sar J I Kathar aphan ilitum vote pira pahai lonang. Channel achatai along pen nanglitum aphan Karbi arat atum aphan chiningrilo. Lasi ilitum ta mo hor ibong chot kali, phak-ok ithan chot kali, poisa suri isi chot kali, ilitum adet amatsi itum akereng mi longpo. Jongsi Sar J I Kathar aphan jongsi ilitum pahailo pulote, ilitum la ok, hor ibong, ok ithan, poisa pharo isi pensi ilitum avote chepangbodet tangte, ilitum akhei abangke itum ke akevir dokokpo, lapen akethi dokokpo pusi neli ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Lasi pini sitame ladak 26 Duarbagori APHLC abitung atum pen pini penap kechepahaidun thekji lapen agent atum kosonsi dothak nangji ma, latum labangso kachesong kangtang kringbom pen ilitum kosonsi itum aphan ajakong nangpaber un-edetji aphansi pini chingvailo. Lasi labangso neli channel along live nangkelang atum an akorte ingjir tame neli choningri thuli tholo. Lasi ilitum penap abangke labangso KC arjan along ilitum vote pira ilitum J I Kathar aphan pahai nang. Lasi labangso Karbi alam pen pupo je machine. Labangso machine along keber, nangli keber ke KC arjan, bonta nangkeklang thu ke Padum Phul. Pulo tangte ladak polling agent atum dolo. Nangli methang ai la APHLC agent dolo, lapen officer atum dolo, nanglitum ladak thandet nangji. Lapen thandet ra pachini ra aron ateng pen ako keklem thuji aphansi ilitum ke dabi pi nangji. Lapen chokchedet pute itum chesong ra ilitum ahokpet pen labangso a-vote pithu nangji pusi neli ahin pen nanglitum aphan pherere pin pen ilitum penap kejutsi aron lo, ilitum kejutsi akachesong lo, kejutsi ilitum akachedan lo, apotsi penap abangke ilitum ining tir-et pen ilitum penap ke abangphutin ta pherere pin pen KC arjan along vote jok lonang pusi neli Karbi Anglong arat atum aphan neli live kevang lo lahenlo. Lasi nangli kardom, dome thakme ho.